Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, am akken teẓram, ad d-nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK, imi aṭas i yesteqsayen ɣef Brahim Zafor, aṭas n watmaten-nneɣ i k-iqqaren ma d agla Brahim Zafor mazal-it di terbaɛt n la JSK neɣ iruḥ, est-ce que Brahim Zafor ad ikemmel netta ixedmen lmerkaṭu neɣ xaṭi. Mais aytmaten, pour l'instant, Brahim Zafor atan deg umḍiq-is ur yebbuji ara, xaṭer aykan yella-d ṛṛay-ines, tili la direction-agi n terbaɛt n la JSK ad d-wekkden annect-agi, la page-agi-nsen di Facebook. Ur nezmir ara tura ad d-nini lḥaǧa ma ur tt-id-lansin ara nutni. Xas akka, nezmer ad d-nini ḥwayeǧ existit, aytmaten, umbeɛd la page-nsen ad d-mmeslayen fell-as. Xaṭer ussan iɛeddan, nemmeslay déjà uqbel ad d-awin l'entraîneur-agi Rui Almeida, nenna-d belli l'entraîneur ajdid n terbaɛt n la JSK d Rui Almeida, yeḍḥa-d d netta beddat, aytmaten. Ça veut dire tura, mer ad nwali ṛṛay n Brahim Zafor ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK, ad d-awin wayeḍ. Yuma yella mesleɣ-awen-d ɣef Racid Raǧaraǧ, aytmaten, win ixedmen déjà di terbaɛt n Qsenṭina, nutni bɣan ad t-id-awin. Illa, am akken teẓram, Dudan, aytmaten, Karim, i iɛeddan déjà ɣef terbaɛt n la JSK, d lmanager asmi yella Crif Mellal. Llan imyuraren yewwi-ten-id fazen, aytmaten, am Ṣaleḥi lgardya, yewwi-d amyurar Ben Xlifa, yewwi-d aṭas n yimyurar. Karim Dudan, aytmaten, asmi yella d lmanager di terbaɛt n la JSK, wagi diɣ isem n Karim Dudan diɣenna yettdawar. Mais isem i yellan proche, aytmaten, terbaɛt-agi-nneɣ ussan-agi kan, mais uqbel 8 yyam-agi, isem-agi déjà yeffeɣ-d, aytmaten, Ɛebdelɛali Ɛacuri, wagi d isem d ajdid, d lmanager-agi yesɛa l'expérience, aytmaten, aṭas i d-yennan akken wagi-nni d amdan i yeɣḍin tarbaɛt-agi, Hilal Celɣum Lɛid ar deuxième division. D ṣṣeḥ tura Ɛacuri-agi, aytmaten, d amyurar i iɛeddan ɣef Hilal Celɣum Lɛid, ileɛɛeb déjà di l'équipe-agi, akken d lmanager di l'équipe-agi n Hilal Celɣum Lɛid. Yexdem deg winat di Cabab Qsenṭina, yexdem di terbaɛt n Sṭif, aytmaten. Lmanager-agi yesɛa aṭas n l'expérience, aṭas n trebbuyaɛ i iɛedda. Déjà yiwen ubrid imeslay-d akken isemsaren-agi d wagi i yeskantin, aytmaten, addabex di tmurt-nneɣ. Lmanager-agi, aytmaten, tura aṭas i d-iwekkden isem-agi akken d netta ara d-yasen ad iṭṭef amḍiq n Brahim Zafor. Mais aṭas n les supporters, am akken teẓram, ur rḍan ara ɣef lxedma-agi yexdem Brahim Zafor di terbaɛt n la JSK. C'est pour ça i d-yusa ṛṛay n Brahim Zafor ɣef terbaɛt n la JSK, yusa-yasen d normal, aytmaten, xaṭer nutni, d netta presque i yeskantin tarbaɛt n la JSK. Lmerkaṭu-agi yexdem cwiyat kan. Plus, ma akken twalam, yewwi-d imyuraren mazal ur leɛben ara, yewwi-d imyuraren ur lɛiben ara aṭas n temliliyin, ḍelqen-asen, aytmaten. Ça veut dire même aṭas n yidrimen i iṣerref à cause n yimyurar Maṣufa, d Hicam Mexṭar, même l'entraîneur Bouzidi, unfen-as, umbeɛd wwin-aɣ-d Rui Almeida, diɣ ak-qqaren yezmer ad iruḥ deffir temlilit-agi n Lmuludiya, mais igemmaḍ-agi wi ten-ixeddmen mačči d Ɛacur Cellul, aytmaten, igemmaḍ-agi ixeddem-iten Brahim Zafor, d netta i d lmanager. Xas akken Ɛacur Cellul yesɛa afus, aytmaten, deg wannect-agi, mais yiwen yesɛa l'expérience, am akken i k-qqaren, teẓram Brahim Zafor déjà iɛedda ɣef terbaɛt n la JSK, d lmanager, mais kif kif ur yexdim ara tarbaɛt n la JSK, ur d-yewwi ara imyuraren les grands joueurs, ur d-yewwi ara, ma yid Iberrakiyen, tarbaɛt n la JSK yeqqasen les grands joueurs, mi ara d-yas ad ixdem di l'équipe, ad d-yawi les joueurs netta kan i ten-yettwalin lhan. Pour l'instant, ur nesfayed ara yes-sen, aytmaten. Ad d-nuɣal ar Ɛacuri, aytmaten. Tura, ma d agella d wagi i d-wwin, d acu ara wen-d-iniɣ tura, nekk ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ akken lmanager-agi diri-t neɣ yelha. Mais aṭas, aytmaten, i yettwalin akken lmanager-agi déjà timlilit i tleɛɛeb l'USMA akked terbaɛt n Qsenṭina, asmi yella Crif Mellal, normalement dinna ad nawi championnat, ad nawi le podium. Nnan-ak yettikki, yexdem timlilit-agi gar les équipes-agi-nni. Tura da zemreɣ ara ad wen-d-wekkdeɣ annect-agi, xaṭer aṭas i yettmeslayen akken amdan-agi yesɛa ssebba deg wannect-agi, mais ḥwaǧ-agi netta kan i t-iẓran akked wid iɛeymen s wannect-agi, ma d nekkni ur neɛyim ara, ur nezmir ara ad nekcem di leḥwaǧ-agi. Lmanager-agi Ɛacuri, aytmaten, d netta i d-iwwin, am akken qqaren, l'entraîneur Denis Slava, tarbaɛt-agi n Qsenṭina, akken diɣ i d-iwwi Lhadi Belɛmiri, tarbaɛt-agi n Qsenṭina, akken diɣ win ur nessin ara Ɛacuri, aytmaten, netta d amyurar di terbaɛt-agi n Hilal Celɣum Lɛid, akken yella d l'entraîneur diɣen kif kif. Diɣ d ajournaliste, aytmaten, balak d annect-agi i t-iǧǧan ad yissin aṭas n yimdanen deg wayen yeɛnan le sport, ayen yeɛnan le football, bien sûr, abalun. D ayfi i yessen aṭas n yimyuraren, i yessen aṭas les entraîneurs, d annect-agi i t-yeǧǧan balak ad yuɣal d lmanager ay atmaten. Akken d-imeslay ɣef lfayda i yezmer ad d-yawi lmanager i l'équipe neɣ i ubalun di tmurt-nneɣ, imeslay-d ɣef yimyurar n Muludya n Lezzayer, Chérifi, Touré, pointé déjà Lmuludya n Lezzayer, akken i d-imeslay ɣef yimyurar i iɛeddan ɣef l'USMA n Lezzayer, Eneramo ay atmaten, akken d-imeslay ɣef Ɛumar Ccix d'abord di terbaɛt n la JSK, yenna-yak lmanager ma yella ifaz yezmer ad d-yawi ismawen ara d-yefken le plus i ubalun di tmurt-nneɣ, xaṭer tura win yesteqsayen ɣef lmanager-agi d acu d dduṛ-ines. Mačči lmanager ay atmaten ad yesɛu niveau ssana sadsa, ad iruḥ ad ixdem d lmanager, u ad d-yettawi imyurar, neɣ ad yuɣal d asemsar ay atmaten, ad d-yettawi imyurar pourvu kan ad yeččar lǧib-is. Wagi mačči d lmanager, wagi mačči d le poste imi qqaren lmanager. Lmanager ilaq ad yeɣra, dagi d tamezwarut. Tis snat, ilaq aṭas n leḥwayeǧ ay yissin ay atmaten deg wayen yeɛnan lfutbul, ayen yeɛnan le sport, ayen yeɛnan aṭas n leḥwayeǧ ilaq ay yissin. Xaṭer tura ad d-awim lmanager, ay atmaten isem-is ur yessin ara tektab, ad d-yettawi imyuraren sya u sya, ad d-ttawin deg yimyuraren i ččipat ay atmaten, wagi ad yettawi ččipat, wagi ad yettawi ččipat. Anda yella lfayda n l'équipe deg wannect-agi? C'est normal, l'équipe ur tesfaydi ara deg wannect-agi, nutni kan ay yesfaydin, axaṭer tura nettwali les managers d uɣayen d isemsaren ay atmaten, aṭas n yimyuraren i ttproposin i les équipes, aṭas n les joueurs i d-yettruḥun ur sɛan ara akk niveau ad leɛben di les équipes ay atmaten, ad twehmeḍ amek ara ten-tessafeḍ ad leɛben titulaire, les joueurs nniḍen ad ten-tessafeḍ ttɣaman di le banc. Tura ay atmaten d acu ara wen-d-nini, ad nraǧu ma d Raǧa Raǧa i d-yasen ar terbaɛt n la JSK, neɣ d Ɛebdelɛali Ɛacuri, neɣ d Ddan Karim, neɣ d Zafuṛ ay ikemmlen ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK. Annect-agi ad t-nwali ncallah deg wussan-agi, xaṭer tura la direction n terbaɛt n la JSK ɣef uqerruy-is n Mobilis bɣan ad beddlen kra n leḥwayeǧ ay atmaten di la JSK, xaṭer imferrǧen n terbaɛt-nneɣ ur rḍan ara ɣef lxedma-agi i texdem akka pour l'instant terbaɛt-agi-nneɣ, neɣ tkubbanit-agi n Mobilis, ama la direction n Ɛacur Cellul, ama d lmerkaṭu n Brahim Zafuṛ. Tura yebda-d ubeddel, am akken twalam s directeur sportif, kksen Ǧamal Mennad, ad d-yas wayeḍ. Nenna-d akken d Ɛezdin Aǧudi ara d-yasen. Ɣas akka ur d-lansin ara annect-agi di la page-nsen officielle, mais akkagi sya ssebt, ncallah, ad yili ujdid. Ma tebɣam ay atmaten ad wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw di Ɛacuri-agi-ni, nekkini amer ttafeɣ ur t-id-ttawin ar terbaɛt n la JSK, xaṭer ma twalim, ma tuɣalem ar deffir, ad twalim les déclarations anda k-yenna aṭas n trebbuyaɛ, mačči ɣer la région-nni, ttawint-d imdanen xeddmen di l'équipe-nni. Ccɣel, min ak-yinin tura, Ɛacuri-agi-ni, neɣ tarbaɛt n la JSK, ilaq ad d-tawi imdanen berra la Kabylie, ay atmaten, d imdanen, zeɛma ad ten-id-awin di berra, tarbaɛt n la JSK, zeɛma tik tura ad s-d-tawiḍ Ɛacuri akken ad yili d lmanager di terbaɛt n la JSK. Mi tarbaɛt n la JSK, ay atmaten, temxallaf. Tura kečč tzemreḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ ar l'USMA Lezzayer, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ar Paradou, ad txedmeḍ anda nniḍen, ar Qsenṭina, normal ad txedmeḍ. Mi ɣer la JSK temxalaf lumuṛ, ay atmaten, axaṭer ur tessineḍ ara le club-agi, ur tessineḍ ara les valeurs n le club-agi, ur tessineḍ ara l'identité n le club-agi, ur teẓriḍ ara le club-agi amek i d-yekker, ur teẓriḍ ara la région-agi amek i tesɛa les valeurs n la JSK ɣur-s. Annect-agi ur twalaḍ ara amek ara truḥeḍ ad txedmeḍ di terbaɛt n la JSK, s l'idée-agi déjà i d-tewwiḍ akka keččini, xaṭer tagi mačči d lɛunṣuriya neɣ amek akken i s-qqaren d racisme wagini. C'est normal, nekkini ma d nekkini ad menniɣ ad d-awiɣ win, mmi-s n tmurt-iw i yessnen, i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, i yessnen lqima n terbaɛt n la JSK. Xaṭer la JSK, ay atmaten, deg wasmi d-nekker, d tagi kan i nesɛa, d tagi kan i nḥemmel, d tagi kan i nettsupporti. Izmir ara tura yiwen ad iruḥ di lɣerb neɣ di ccerq ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK. Tagi impossible, ay atmaten, tezmer ad d-teḍru di les équipes nniḍen, mi tarbaɛt n la JSK ur tt-nruǧi ara. Akken yesɛa les déclarations nniḍen diɣen, Brahim Zafour asmi d-yenna la saison tamezwarut-ines tagini ur yesɛi ara l'expérience di terbaɛt n la JSK. Xas akken Brahim Zafour, ay atmaten, iɛedda di 2016-nni neɣ 2017, la ma cfiɣ, waqila 2016, ɣef terbaɛt n la JSK d lmanager, ur yerri ara, ur t-id-zgilin. Ṣafi, amdan-agi yeẓra déjà ma Zafour iɛedda ɣef terbaɛt n la JSK, nek la saison-ines tamezwarut tagi ur yesɛi ara l'expérience. Netta tura, ay atmaten, am akken qqaren, akken d-ssawalen yimdanen nniḍen i d-issawal diɣ netta, bacu ad s-fken lpost, ay atmaten, ad ixdem di terbaɛt n la JSK, akken d-ssawalen diɣ wiyiḍ ad xedmen di terbaɛt n la JSK. Neẓra imdanen-agi d acu i ten-id-ittawin, ay atmaten, mačči l'intérêt n terbaɛt n la JSK, neɣ ad d-l'équipe n la JSK ad telɛeb ɣef les titres, ay atmaten. Wigi, l'intérêt-nsen kan d leǧwab-nsen, ad xedmen di ccarika n Mobilis deffir, d aya, aytmaten, ad ṭṭfen ccehriya, kul ccher ad ṭṭfen la somme d'argent, ur sen-tecqa ara di terbaɛt n la JSK, aytmaten. Akkagi, axaṭer wagi d l'entraîneur di terbaɛt n Hilal Claɣem Lɛid, akken d lmanager, mi tarbaɛt n Hilal Claɣem Lɛid, maqay anda tewweḍ, aytmaten, ɣas akka amdan-agi mačči weḥd-s i yezmer ad ibdel lḥala-agi n terbaɛt n Hilal Claɣem Lɛid, mais akkagi, ha, tarbaɛt n la JSK teqqim imawlan-is kan. S wakkagi, ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo, nettmenni-awen lxir, di hna, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. À la prochaine, ncallah, kunwi tura di les commentaires tzemrem ad d-tinim wi ilaqen deg umḍiq n Brahim Zafour, ma d agella d ṣṣeḥ ad ikiti tarbaɛt n la JSK, neɣ ad t-kksen, am akken qqaren di lpost-agi, ay atmaten, manager. Akkagi, ihi, tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah.